zen niki Falastinor zobinoré Yohudi Ziyonite hári lor, kafer Arobi ókkol. Ar kissú dol ókkol elómala hoór, elómala fite fite fotuwa dóinna dúñrer. Lahanat ókkol, Allar gozob ókkol, zibá niki RSO buli hoór, zalemor guruf, Ruháinggar namor uore beiman, beimanor hándan ókkol miyaloi, kafer Arobir loge join ói bade, zibá niki fi sabilillah jihad gorer, ibáre kalar goríbella, furaibella kucíc gorer, kiyamotor dine no faribó, incállah. Kiyólla Allah razi asé. Hér bútore bout mamala óibo, munafek munafek rasta giyé goi, katel katelor rasta giyé goi. Ehón gana maribar thaim no. Ki goró? Tuáñrar bái, tuáñrar boin fut ókkol, tuáñrar bái fut ókkol, tuáñrar boin ókkol Arkanor zobinot defa gorer, lorai gorer, juddó gorer, kún der, cóhid ór. Bocicót asé de ítara foicá dolo. Zeddúre zeddúre foicá dibálla mokoron goijjé, hére dalo. Gurufe no. Gurufor mazé dak do, zaga modin foicá do, zuban do, demak do, kemor bútore. Maa boinoré samalo. Maa boinolla defa goró, lorai goró, juddó goró, manúic kaitto hoijjé no. Arekkán decor mazé manúic hára óiyan hoijjé no. Tuáñra zehote bozarot jan loi, kún loi, kolemare átot loi, fi sabilillah, Allar uore yakin, al yakin boni Arkanor zobinot kodom maro, Arkan azad óibolla. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa boinor dai, maa boinor sukor faní, maa boinor kún, maa boinor gór duar, mosjid, modrasa, azan, añárar dada dadi ókkol ziyarot goríbolla, añára ziyarot goríbolla entezar ói asé. Iín noiya Arkan Islamik loi banai zaibolla miyamikka kodom maro, imanore taza goró, foicá loi bol do, zuban loi bol do, jan loi bol do. Arkan azad goríbolla kucíc goró, maa boinor dai loibolla kucíc goró, deri no goró, Allar dórattí kiyó basi no faribá. Mani lari dile ducmon boni zargói, kiyólla boner ducmon? Híte óiye munafek. Dec bóribolla, fat bóribolla lidari no. Yián honodin ói no fare. Zaga bodoli dile moton ducmon ói zagói. Tui óiye katel, ze ducmoni gorós, tura óiye katel. Tura óiye munafekor guccí. ARSAr order mana foribó. ARSAr rizom mana foribó. ARSAr rul mani lowa foribó. ARSAr bútore tái, ARSAlla duraduri gorí, tuañ gorí goríbolla noó. Ar zonor hók mari háibolla noó. ARSAr hók ARSAre di maa boinor dai loibolla, yián óiye de ham. Zetto munafiki beimani goríba goró, ARSAr keñcó lari no faribá. Ruáingar mumin maar boin Arkanor zobinot duniyare boyan gorí lorai gorer, defa gorer. 10 bosór furaiye, militari diyan óiye mamala yián loi. ARSA duniyar sarme, duniyar miyongote aiyé goi, age de nam loi, ehón militari loite cúru. Zenike ICJ r maze fail tulle, hone tulle, Malaysia. Hono dece no tule. Yián anal hók hoibella. ICJ Bangladece tulle, kar dómmoke, kar kucite, ódode Malaysia. Malaysiar zobinor, Malaysiar molai. Malaysiar molaire ze no sine, híte mar fetor bútore. Allahu Akbar, beca beci jihadi. E Malaysiar zobinot, Malaysiar zuban, duniyare tittiraba, zuban loi juddó gore, demak loi juddó gore. Malaysia, mili, uri, Malaysiar zobinot faisala loi, 9 tarík 10 mac 2016 cúru gorí diyé. Duniyare tol tola bai diyé. 2017, 25 tarík August, duniyare tittira bai diyé. Kafer harbir dalal ókkol, beiman ókkol, kándanir maincór fuddi ókkol, tura fúni loi. Turare cúri doni nai, ar ekcúa beimanir guruf. Koriyar ARU, añára no sini ARU, ARU tura family form. Houwar Rohingyaye turare appoint goijje, 50 munazzama, fisotti 60 uggwá munazzama. RSU turare hone appoint goijje, tura beimanor gucci. Turar zoriya hodún kafer boni giyói añárar ma boin. Hé zomanar juan juan mela boin ókkol. 91, 90 salor horkot, beimani horkot, beimani, lahanoti, kutta, hala kuttar fotuwa. Hóde Arkanor maze hóde jihad foroz óiye. Kala kuttaye ze thaimor maze jihad soler, hóde jihad foroz no. Munafekor dol, munafek elomdar, Allar lahanot tor fore. Borgos Zibilot Kali bunduk loi guli salaiye. Madrasa hé mudurus, dadi murati fotuwa dor urat óiye. Kiyór fonná fori? Beimani, udaijja fonná fori. Hókkor fonná no forot tui. Tor bor bái, mastor, dunabi foijje. Masha Allah. Nam dóri no homor. Añí faisala rakkílam. Ei munafekor gucci. Tura arekta guruf en manúic nai de, dawot no de de. Akéri, en jibita boni bella. Nuaiyet. ARSA. ARSAr en jibita boni bella. Añár murubbi lok goijje de ek mac óiye. Munafek, tui fúnit. Mora basiyan tui fúnit munafek. Dai no faribi munafek tui. Tui yó kélot de game. Tor fore yó Allar lahanot. Zedún niki jibita gorot. Tura nuaiyot. Dawot no de de ekzon nai. Hótom ói giyói. Turar fore Allar lahanot. Turar elomor fore Allar lahanot. Turar horkotor fore Allar lahanot. Arekta guruf lidar fore de. Turar fore Allar lahanot. Turar kándan foijjonto añára suri no diyum. Ruháingar mar foin zinda beci. Tura ki goribi gor? Añárare ki goribi gor? Añára gorí de ARSA. Añára gorí de solla. Añára sillai de ARSAlla. Fi sabilillah. Tura beimanor gucci ki gorí faribi gor? Turar maiye turare biye ne, añárar maiye añárare biye ne. Bormar appointed MP ókkol, goddar ól, zalem ól. 1950-71 lóti Kindomar namore bison, Ruháinggar namore bison, goddar ól, goddar ól nati futi ól. 1962-or maze parliament karilon. Beimani 11 bosór beca kina. Arkanore diborat goron, khándani ókkol miras lon, eddok Arkan Bangladece fori giyói. 71-or maze azatot goli giyói. Din dina óibo, azatot goli giyói. Ar eddok kuffaror átot roi giyói. Khandanir beiman ól, ar sor gurufor bútore munafekor dol, munafekor guccí beggún asé. Tura no buzí, turare añára suri diyum. Gal baijjai faribi no. Turar loge kélo. Tura ARSAre terrorist banai bella dehotte ekbar, duibar, tinbar gorat asot. Beimanor guccí. Khandanir munafekor fuain ól. Turar loi Arkan loi ki hók asé? Turar bafor din na Arkan? Nurul Islam mar din na Arkan? Ki Yunus de mar din na Arkan, añárar mar din na Arkan. Biyaddofór guccí, zalem ól, hátiyar bici bici dáiyedde gauror, jehad bici foicá kamaiyedde gauror, tura biri fon falaiyedde gauror, beimanor guccí. Arkanire beca kina gorí, 1950-71 lóti hók añdí giyé bade firi aiccé de nái. E duwá beiman goddar aijjó din da. Tura goddar guccí wala same thing. Tura dini goddar. Beggún miyal gualoi. Arkanor mazé Hókkani, Robbani, Elomdar óre ki aito no do tura. Háijjui bade. Nehuainna. Yakkain fene honor bade. Hár lombor biri. Meintammi nasoni uggúa biya gorí. Kode yakkain fene. Tura beimanor guccí gorí giyót. Parliamentot fáic no gorí, fáic no gorí, State Departmentot fáic no gorí. Tura Bangali, Bandorbon, Emong, Kainsuka, Uceng, ehón ekzon asé parliamentot sene. Harunor loge miya loi, Bangali loi, Bangalir hándan ól tura. Nosoriyar guccí. Arkanor zobinot hók hárai millot bade bálai gorí faijjó de ekka de nái. Beimanor guccí. 2024-ot añár ma boinore mondo buzí dong, buzí dong, mondo rati dong, añár ma boinore kotol gorá faiyó de. Tinno beimanor fua, haramzadar maincór fuain tura. Bangladecot zai, Kainsukkar loge sain gorí turar boinor nai zilma moijja, lahanotor bacca uggúare tora héri tuli di. Kucit bóut goijjí, beggún beiman ól tura. Kemor bútore geng selo. Tura Ruáingar maar fuainore no sinot. Tura húciyari zindigi goribi ya. Clear message. Goddaror guccí turare sa. Tura ki gori faribi de gor? Tura ki pawar tele aro sarmoti ai suddi zalemor boinor. Nekhalai. Kanki miyala fuain hodin tuli di abar jabar. Kanki miyala fuain. Kanki miyala yó tate lidari gore. Beccuwa miyala yó lidari gore. Beccuwa miyalar abasor zoriya zeddún inca hái. Ara suddi beccuwa miyala ól. Suddi zalem ól. Allah lanot turar uore.